TTAADC ni chini EM, borom gwnang chini sir Rabindra Debbarma yapharnai, chini bazarni cashier. Chwng joto yapha khorok lainai. Belai kha hambai, chini borom gwnang Dosra Debbarma. Chwng joto yapha khorok lainai. Belai kha hambai. Haino hai. Belai kha hambai. Haino. Belai kha hambai. Haikhe chini best yapharmani chini. Dalanpara sokha. Dalanpara. Tomakari. Oi, kini Belmura kini kwrwi kho. Abo ulo uli ngene no aram tong kara kara. Omo kaisa je Belmura bwkhak kho. Ha? Poschim Champur. Oro sokbai ya, buskang oro sokbai ya. Tinta. Nei. Tai Poschim Champur, tai samya ko. Tini chini o Sumli hati o public toilet, passenger shed, tai chini o Sumli sub-zonal ni bisingo klaijak. Chini oro 10 ta VC ni, protek VC o tinta khlaiwi volleyball, ball bai khe net baglaimani je program, mo program ni borom gwnang sobhani sobhapati twiphang. Tini o panda o manjak phaikha, tai phita rawi chini jati shed no chengwi rikha, riphainai chini borom gwnang MLA Biswaketu Debbarma. Chini jotoni se chakra, hathai dophani bagwi kwdwkma jora choba khai phainai ex MDC chini borom gwnang Subodh Debbarma. Development khainai. Norok saima bai. Tabuk norok chwngno chongwi rohormani belai phelai. Tabuk kokno kok chini borom gwnang MLA tei ang nijibo. Bishesh khe o nini Mohanpurni simi yango je Koilanpur jora je lama, mo lama to obostha tongmani, tini onekta poriborton wngwi thangkha. O lama no tabuk chini MLA state highway, national highway khe hejagwi bagwi yang Subul Singtwi, omo khe state highway khainani. O lama tei choli thanai. O elakani chehara onyo rokom thanai. Moni bagwi chwng ADC hapang Tipra Motha phaimani loge loge no chini o jaga o kaisa bazar shed khlai rijak. Tabuk Gojo parni Budrai Chaudhary o aro watwi pamtwi hwnkhe chini bororok manwi khwnwi tubui gari kana nango, haino lama bachai ma tongphai jaga kwrwi. Aro TTAADC ni hapang bai shed kaisa, tai chini MLA ni phan bai aro kaisa passenger shed tangwi rijakha. Koyekjono paina bo udbodon khlaijaknai. Khe thik omo hai kheno o bazarni je borok onek somoyo apod bipod wngma haino bohok hamya khinani swkangni muchungjago jaga kwrwi jekhane sekhane thango. Abo uansugwino public toilet. Tinta, duita khe khitai nok, tei kaisa swtwi nok. Aboni pore bo ang tei duita room gwnang, idaning kalo swtwi nok tang rw. Jeno uro ayang uyang jesa twi manam swnam wngya twi. Poribesh. Nini poribesh no si rokha ma khainai. Omo hai khlaiwi nini twichakma, nini Dubragari ni twichakma aro bo bazar se khlai rijak. Omo hai khlaiwi nini Hejamara bazar repairing khlainai ekta motamuti kwbai kichik tongmani. Omo simi ya tini Chintrango khlai rijakha, idaning kalo abo udbodon wngya kho. Bortola khlai rijakha, Tamuksoro khlai rijakha, tabuk yango tamne bono Sotrodito choli tongo. Khe chini MLA ni bo joto jekhane chini borok tongmani jaga. Jekhane hostel tongo, guardian rok thangkhai bachai tongna nango. Jaga buphang tola rok aborok bo mwtwi hai khe passenger shed rok tangwi rijak. Aboni bade bo lama. Nono ma sana nangnai, chwng tamo khlai tong? Chwng bahai khe khai tong? Nini Sunaram Bazar ni se, tamni industry ni simi Mudibari. Ayang twi khe aprang khortwi khlaiwi Dosgoria. Dosgoria ni pore kheno ayang tola khaino Khowai ni Sonpara, Ratanpur. Abo motamuti kam agugwi tongo, ayang twi khe pura chimo hai pisingwi thaka. Aprang khorni a tola jora. Khe omo hai khlaiwi nini tabuk Dungrakari ni simi yango tamne bono ba je para tongmani Santu Jamadar, aboni pore Damra Kurijok, aboni pore Dugrai. Abo tabuk pitch choli tongo, twi ni somosya nai chini borok. Chwng emon bhabe jurikha je o tabuk Pisa Mukri o kaisa Budrai Chaudhary Bojendra Para, Twichakma, Mohanbari, Motar Mohanbari pore abo hasingni kok sai tongo. Aboni pore boro soikha Matia, aboni pore Dosgoria, abo tabuk twi ekdom available wngkha. Tabuk kaisa tabuk chwng khainwi industry salaima hai. Hino omo hai khlaiwi aro ta prai 2.5 koti takani tai hai jang Borkathal bangkri kheno shed khulogwi joto shed kwcham khulogwi dui tala khaiwi amo ekta chini bekar wng tei kam khlainai. Tei aswk bekar kwbangma tabuk lekha pora khaijak. Bebsa banijyo kwrwi bai khe tongnai chini borok. Obono simiya pura chini elakano chwng emon bhabe chwng nursing khlai tongo. Aboni bagwi chwng tini hwnkhe uansukha ang je New Year ni gift, bisi kwtal 2024 ni kaisa gift, abo manwi kotor wngya. Hai phano kotor ya phano chini o Simna Bidhan Sabha kendro o 21 ta village committee tongo. Aboni pore tei kaisa hwnkhe chini Mohanpur ni kaisa tongo, 22 ta. Hwnkhe o 22 ta ni bisingo tinta no abo jehetu ani kendro khlaiya phano bono urinai. Bono tini kaisa kaisa nai tei baki duita khe urinai tei baki chini je oro je tongmani oro khe jotono tinta tinta khe rijaknai. Tamni bagwi thai chini saka kisa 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 ang bosor puila uansukjak. 2023 ni bosor paithago ang mungsa rimya phano khelani manwi. Khai to line tongo. Sabo osubida, sabo rugi sugi bokor sokor. Abo to chini MLA bo bwswk manjak, chwng manjak, chwng jara manjak sai mano. Abo joto nokni chubamung norok chwngno phan ri tongmani bagwi. Gang tei bar kok saya. Tinini oro chwng je volleyball je rinani thang tongo. A volleyball ni bisingo chwng Sumli sub zone bai Hejamara sub zone o competition khlainai chwng. Khela mwthwngnai. Naigra, first prize hwnkhe 30,000, second prize 20,000, club. Amtwi khlaiwi chini borok tei kha bacharnani, no nukna. Maharaja Bir Bikram Mukumu cricket tournament chwng jokhon statue, are ni mukumu se kwrwigra. Agi je main chongmani tongma khai tabuk khai bubagra chongmani wngkha. Norok Borkathal thang nukna, aro bubagra ekdom seng twijak thong thong bachajak. Abono nini mukumu ta, nwng bo khlaiya, bo bo khlaiya khe sal phainai ba. Chwng tabuk kha chonglai kha chini MLA bai. Chwng tabuk chini Khowai chongmani o ekdom Wngya khai borok Nipen Chakraborty phari phainai, wngya khai borok Boidyanath Majumdar phari phainai, wngya khai bongni wansarok phano tunui phainai se. Chwng swkang swkang tunui na bagwi chwng uansuklai tongo. chwng 2024 no chini bubagra ni photo rok ya kha chini ADC o chwng di chini borok ni maya kaya je return ma hai. Haini bagwi chwng ma sulai tongo. Boni bagwi ang tei bar kok saya. Je jaga norok omo tlangnai, obo jera nogo ta toni bai di. Ang 10 ta group no meeting kham harmonium rikha. Aboni pore 10 ta group no kham kotor mane band party rikha. 15 ta group no wngkha tamni guitar rikha. Kintu tabuk chwng nai tongo. Chwng para para guri nai nai. Nono rohormani abo taka tamjak. Na abo sino da sai toni kha. Iye khe chwng tubui tei jekhane aganan ka kabu phainai jara wngnai tao khela bang dino. Party kha khe nang khe chwngni phainai. Tobo tlangwi nogo tlangwi keboni nogo ta toni. Aboni bagwi chwng joto club NGO no koijao tei bara kok saya je manwi no tlang kha a manwi no kubui kubui khe samung tangwi. Tabuk chini MLA bo bwskango o masni paithak digi o chini joto chini amchaini tai je bachini tongmani para rogo band party ba nini wngkha kirtonni set wngya khe ba guitar set rwna bagwi bo jotono bini dorkhasto khlaikha abo koyekdin bisingo bo bini hamkrai ni yaktwi no bo rwna hwnwi bo ready wngjak jotono taisa hambai rwui ani kok kisa somoi rok khe khulumbai.